Stop fidgeting. We're almost there. Is something troubling you, amigo? I was just wondering, what's behind your mask? Well, a face, of course. What else could it be? Ugh, a little prick wants me to ask him. I can hear it in his voice. Smug bastard. Don't indulge him. It's not like it even matters. Just forget it. Forget it. Don't ask. Don't fucking ask. What kind of face? God damn it! Would you really like to see, dear friend? Behind the mask is another mask. Ha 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 ha